Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos ta sinta ku Mirieta Lourens de Lanoy ku ta presidente di Women Steering Committee Curaçao i tambe ku Jennifer Hippolyte ku ta sekretario di Women Steering Committee Curaçao. I nos ta papia awe kuantu kos e organisashon ki ta hasi pa nos hende muhénan, no solamente nos hende muhénan, pero muchu mas ku esei. Pero promé ku nos pasa palabra na nan, laga nos duna chèns na esun ku ta hasi e programa aki posibel. Sí, manera mi a bisa, nos a sinta awe ku Mirieta, ku Jennifer, nos ta bai chalelé un ratu. Nos ta kombersá un ratu, ke men kuantu kos Women Steering Committee Curaçao ta hasi. Laga nos kuminsá konta nos hendenan kiko ta Women Steering Committee Curaçao. Ok, danki pa e invitashon Valeska. Nos ta honrá di ta den bo programa. Sí, ami mas ainda ku bosan. Pa nos duna pueblo eigenlijk un tiki mas informashon kiko ta Steering Committee Kòrsou. Laga mi laga Jennifer introdusí su mes, anto kaba nos ta sigui. Sí. Ok, danki Valeska pa e invitashon. Anto manera Miriet a bisa, nos ta kontento ku nos por ta aki. Importante ta pa e pueblo sera konosí ku Women's Steering Committee Cuanto nos ta haci p'e comunidad. Sigur, sigur, sigur. Si Mirieta, laga nos tende. Steering Committee ta un organisacion cu a nace na aña shete sinku, dus e aña aki nos ta haci 52 aña. Ta e momento cu Nacionnan Uní a dicidi cu nan ta bay proclama e dia, anto nan a lanta un par di muher fuerte, balente, bo mester sa cu nos ta tin di e tempo aya cu te awe tin algun di nan cu ta na bida. Ku ta señora Mirta Leeds, señora Maria Liberia Peters, Grace Dahl Piper, ke mas yuda mi yuda mi? Idis Doran ku nos a homenageá e aña aki no, nos a homenageá dia ocho di mart, dia di hende muhé, tambe tabata un di e pilarnan anto ku difunto Stella Oosterhof Pries. Dus nan sinku a sera kabes. Muhénan fuerte. Muhénan fuerte ku nos a siña hopi di dje. I ke tu bai nos ta siñando, nos ta hañando kosnan di nos archivo ku nos ta bai bèk den dje. Pero esei ta Steering Committee, nos ta e organisashon madre, nos ta haña supsidio di gobièrnu pa nos empoderá nos hende muhénan. Anto awor aki nos ta bai over no e hende muhénan so, pero nos ta empoderá e hende hòmbernan tambe i nan famia. Nos ta hasiendo masha hopi kos mes pa nan, prinsipalmente empoderashon. Nos tin nos programa di workshop kaminda nos ta duna kada dos siman nos ta duna workshop. Nos ta invitá e gruponan, nos tin 32, 33 nan bira awor aki, 36 nan bira grupo ku ta afiliá na nos di Steering Committee. Nos ta e organisashon madre, anto nos tin 36 bou di nos. Anto un bia pa aña nos ta reuni ku nan paso tin algemene ledenvergadering. Anto kada dos aña awor ki nos ta kambiando nos statuto si paso nos ta bai alarg'é ku tres aña. Bo tin un bestuur nobo, bo tin elekshon ke ain tur grupo ta bini huntu. Nos ta pone elekshon, nan ta pone nan hendenan disponibel pa traha den direktiva ku por sierto ta hopi difisil awor ki pa baña hende ku ta hasi trabounan boluntario. Mi tin ku bisa ku ami tin e e honor di ta trahando ku un team hopi bon. Nos ta hopi uní. Mi tin den mi team por ta ta bon pa mi menshoná nan nòmber tambe. Nos tin ami mes ta presidente, Jennifer ta mi sekretaria. Nos tin Veronica Ricardo ku nos tesorero, segundo tesorero. Nos tin Emma Libier ku ta nos komisario. Nos tin Marilyn Celestin tambe ku ta un komisario. Nos tin Marla Borschot ku ta mi visepresidente. Anto nos tin Glenda Wanga ku ta segundo sekretaria. Anto nos tin tambe nos immediate past president. ku ta Evelyn Ignesia. E tim aki ta e tim huntu ku e komishon ku nos a forma di selebrashon sinkuenta aña di Stiring, ku por sierto e aña aki ta 52 nos ta bai hasi. Anto huntu ku e komishon, e miembronan di e komishon ku ta un miembro di kada grupo ta forma parti di e komishon selebrashon, anto no nan tambe ta yudando nos ku e proyektonan ku nos tin pa aña. Dus mi ta hopi kontento ku mi tin nan pasobra bo mester So ta hopi hopi trabou, kos. sí, hopi trabou, hopi kos i nos so no por hasi el. Nos Kua no ta por kua ta bosan bosan proyekto òf bosan aktividat prinsipal pa aña? Nos tin vários proyekto prinsipal ku nos ta wòrdu supsidiá p'e. Un di nan ta e ocho di mart ku ta dia di hende muhé, ku eigenlik ta un dia ku nos mester, mester, mester selebrá. Nos ke yega asina leu ku nos ta haña tur e gruponan ku ta hasi e selebrashonnan separá, pasobra pa nos uni. Anto hasi un kos grandi pa Kòrsou dia ocho di mart, pero nos no ta einan ainda, pero nos ta sigui lucha p'esei. Ora bo ta papia di tur e gruponan, bo ke men tur gruponan ku ta Tur grupo atendé lòs, no e gruponan ku ta afiliá na bosan, e na nos, otro gruponan ku otro tambe ta atendé gruponan, asuntu sí. di hende Sí. muhé, empoderá hende muhé. Exactamente. Pasobra importante ta pa nos haña e kolaborashon, no? Pa nos traha huntu, pasobra nos tin mesun meta. Finalmente ta mesun meta, sí. Sigur. Anto nos tareanan, manera Miriam ta bisa, nos tareanan ta derivá for di e dekreto ministerial, pero for di e programa van eisen di gobièrnu. Ku na momento ku un gobièrnu nobo sinta, anto ku bo haña bo rei ku e programa, regeerprogramma, fo'i dje nos ta bai wak e rei pa ku SOE, kiko ta e puntonan ku bo ta bisa nan ke traha riba dje, anto e rei nos ku ta haña supsidio di gobièrnu, For dje nan nos ta saka nos tareanan. Anto nos ta bin ku workshopnan, manera Mireya ta bisa esunnan primordial manera Valeska puntra ta esun di dia di ocho di maart. Tambe nos tin e Nationale Herdenkingsdagennan manera bintisinko di novèmber ku ta dia internashonal di violensia kontra hende muhé. Ta e fechanan ei ku ta fechanan ku bo mester hasi algu na nan. Anto por ehèmpel manera pa ku e dia ei Nos tin un serie di seis proyekto ku nos ta bai bin kuné, kimen workshop ku nos ta bai bin kuné den kuadro di violensia relashonal, anto pa e hende muhé siña konosé, rekonosé violensia pasobra tin diferente tipo, anto e hende tin ku siña rekonosé e violensia unda p'e bai, unda p'e akudí pa yudansa, kiko p'e hasi pasobra te ainda nos ta ripará ku e ta un. Tabú ku e hende ta keda tòg pasa den su kos donde no ta sali pafó. Anto nos a aña pasá por ehèmpel nos a tin un un manifestashon na Brionplein, un stille protest. Anto nos a tin masha tiki hende. Pero dikon? Pasobra nos hendenan ainda ta pensa ku, hey, na momento ku mi bai para na Brionplein, Nan ta kere ku Tami. Tami, si, si, E homber ta bati of e bo ta Si, no sin berguensa. No sin berguensa. Di bisa ku e homber ta bati mi. Of bo sa, siendo ku tin yudansa. Tin yudansa. Anto esei nos ke pa hasi e pueblo, hasi e hende muhé, pasobra tin hende homber tambe ku ta keda maltratá. Pero pa hasi e hende konsiente di, hey, bo no ta bo so, anto tin kaminda ku bo por akudí pa yudansa. Anto pa nos of laga esaki kulminá dia 25 di novèmber den un protesta kaminda nos ke mira mas tantu hende sigur ku aña pasá. Wen aña ki nos ta bolbe bin e protesta. Nos ta bolbe bin kuné pasobra nos nos ta kere tambe den aña pasá el a bai ku tiki hende pero tiki tiki nos tin ku kuminsá informá, konsientisá nan ku ey nos tin ku bai p'ei nan anto no ta bai pa nos ta bai pa e hende ku ta keda maltratá ku nos ke hañ'é nos ke yud'é nos ke hal'é aden. Konsientis'é ku e bon ta bo so, anto tin kaminda pa bo akudí. Segun mi esaki ta e un di e tópikonan prinsipal ku ora bo ta papia ku organisashonnan di hende muhé, esaki ta e un di e tópiko prinsipal ku ta bin dilanti, no? E e violensia ku nos hendenan, nos hende muhé ta permití nan mes pasa den dje. Hopi bia bo sa nan ta keda ketu pasobra nan ta dependé di e hende, e partner ku ta Cumpra cuminda cu ta paga cas etcetera nan ta keda soporta soporta pero nan nos nos tin cu yega eynan cambio nos tin cu informa nan cu bo sa hala un strepi bo tin derecho di tin un bida digno eynan nos ta nos a bini cu basta nos tin un programa Seis sesion nos seis tin. sesion si pa duna informacion pa nos concientisa hendenan y un parti di esey ta e parti di bullying Bullying cu tambe tambe. cu tambe ta cay bou di dje cu ta Pa ke inmenso awor aki. Pa ku bullying por ehèmpel nos ta bai tin tres, nos a parti den tres parti, e ta bai ta un proyekto di tres aña kaminda nos ta kuminsá ku na ougùstus aki ora skol kuminsá nos ta ban ranka sali ku e parti di bullying na skol, anto e proyekto aki mi tin ku bisa a sali for di un di nos miembro di direktiva. ku tabatin un yu na skol ku òf un ñetu anto ku e nannan e ñetu tambe a pasa den bullying keseinan te ku awe e ñetu no tei mas e ñetu a fayesé anto einan e wela semper a keda ku e ke hasi algu na e parti di bullying foral na skolnan pa ku hóbennan anto esei ta un proyekto ku nos ta bai ranka sali kuné na ougùstùs den e promé Dos simannan ku si onderwijs koperá ku nos, anto nos ta bai partié tambe den e parti di bullying na trabou, pasobra esei, ya. Tambe, tambe. Den mi trabou mi ta konstatá esei ku ta birando tur dia mas i mas. Den diferente entrevista ku mi tabata tin, entre otro ku Optima Arbodienst, esei ta un di e topikonan, esei ta un di e problemanan grandi ku nos tin na trabounan. Sigur, sigur. Bullying. Si, bullying. Anto un parti tambe ku ta hasiendo, ku ta drentando. E tin sigur un par di aña kaba ta e parti di cyberbullying ku riba retnan sosial anto mi ta mi e ta e ta ègt preokupante. E ta ègt preokupante anto nos ke ègt bai traha riba e punto ei tambe. Konta mi tòg un tiki mas den detaye kiko bosan ta bai hasi e parti di bullying aki. Ora skol kuminsá esei ta un proyekto di tres aña. E ta bai drenta skol. Kon kon e kos ta sinta den otro? Mi mi ta bai papia un tiki. Maske ta un pida. Sí, un pida. Un pida Ta bai chikitu, sí. tin dos karakterístika ku ta bai bira e kara di e proyekto, dos hóben konosí, anto e ta bai ta buli buli bo ta wak bo mes, pasobra e mucha ta buli, e ta tenta, pero e no ta wak su mes. Ke men einan e ta, anto pero nos ta bai graba algun, ta bai tin un jingle, Nos ta bai tin un, un como ta bisa, un short movie, anto esei nos ta bai pas'é pa skolnan por bini i wak, anto nos ta bai tin tambe kaminda ku nos ta bai interaktá ku mayornan. Esei ta parti di. Ta envolví mayornan den dje. Envolví mayor, Ta hopi importante, no? Mester envolví nan mayornan den e kos aki. Sigur, sigur. Esei ta e promé parti di bullying na skolnan. Anto e otro un parti di bullying na trabou, esei tambe nos ta bai ègt traha riba dje, nos ta bezig ku e proyèktplan kon nos ta bai drenta unda pasobra e ta bo pèsterei e men bo ta haña e hefe un gusta bo anto kos ku ami ta mak mi tur dia na mi trabou ei dus bo ta haña Pèst bo wèg. Pèst bo wèg. E hende ta keda kas pa e no hasi e hefe un daño anto e hefe ta sigui bully. Tin bia pa su aspecto, tin bia gewoon e no ta gust'é, e ta bully'é, anto pèst'é wèg ku hende ta kita for e trabou sin vooruitzicht, sin sa unda otro por bai, pero e ta preferá kita p'e haña su pas. No, anto e kos ei no mester ta asina, pasobra anto tin bia e hefenan ei nada ta sosodé ku nan, no, nan ta sigui hasié. Dus esei ta un parti tambe ku nos ta bai traha riba dje, anto e parti di cyberbullying ku ègt, ègt nos tin ku bai hasi algu na dje. Anto den e tur e proyektonan aki, por ehèmpel esun di bullying, esun di violensia, ta kosnan ku boso ta bai trata den diferente workshop pa konsientisá, por ehèmpel si nos papia di e violensia, tin ku konsientisá hendenan, e hende muhénan, den kaso hende hòmber tambe, bo tin ku habri bo boka. Kon kon esei ta bai ta hinká den otro? Nos ta bai tin charlanan, nos ta bai tin praatgroepjes, kaminda nos ta bai laga e hende drenta, komo ta bisa, ku tur su privasidat no, drenta anto lag'é papia tendé òf lag'é drenta sinta tende otro papia, pasobra tin bia esei tambe ta e punto no, e hende ta drenta e mes ta pasando den su kos pero e no ta durf papia, pero e ta tende un otro papia anto esei ta motiv'é tin bia pa e tambe buska e yudansa. Dus nos ta bai tin e praatgroepjesnan, anto e charlanan ta bai ta ègt ku manera un proteha mi, OM, Ministerio Públiko. Tambe bosan ta envolví. Nos ta bai envolví tur den e proyektonan òf den e seshonnan aki pa nos por duna ègt un bon guia i apoyo na e hendenan ku mester di esaki. Mi tin ku bisa ku nos no ta haña supsidio asina grandi ku nos por cover tur e gastunan, Pero ta p'esei nos ta aserkando tambe algun instansia ku ke koperá ku nos, bo sa, duna nos algu ku nos por hasi kaba e proyekto. Ke men di awor ke nos ta starta op eigen kosten, nos bisa ku e supsidio ku nos ta haña, pero kos aki ta asina ekstenso ku bo tin mester ègt sèn ku bo ke traha riba tur e areanan. Pasobra e jingle, e short movie ta kosta. Anto e hopi bia eseinan ta di ègt sèn di sponsoring ku nos no tin ainda. Juist. Boso ta buscando. Nos ta buscando buscando. Nos ta buscando ketu bai. Pero mi tin fe cu nos ta haña tambe. Sí. Pero boso ta haci haci actividadnan tambe pa recaudá fondo? No, nos a haci uno of dos den pasado, un breakfast. Un bon kuné. Un bon kuné, pero bo mes nan ta kon den chikitu bo ta haña, ke nos ke ko grandi, nos ke e kompanianan grandi bo sa koperá ku nos. Ta p'esei nos ta bezig awor aki tambe, nos ta aserkando e kompanianan wak si nan ke forma un sierto di samenwerking ku nos. Por ehempel, nos tin awor aki un konsepto ku nos a manda pa Agualectra pa nos bira partner, pa nos traha huntu, pasobra nos komo steering committee nos tin nos ofisina na Santa Rosa wèg. Hopi bia bo ta e hende ta aserká bo, bo sa ku un problema, nan a kòrta su koriente, un otro e kasá sa ke pone pafó, ke mende nos tin nos kontaktonan ku nos por yama un hende di kontakto den Agualectra, bo sa, pa yud'é, pasobra hopi bia nos mes no tin sèn. Hopi bia nos ta saka e sèn for nos sako pa yuda hendenan kumpra un tiki paga tinu un kiko, pero nos por keda hasié tampoko. Dus ke nos ke ègt e samenwerking ku e kompanianan Selikor, FKP, etcetera. Dus ora ku nos haña e esei ta nos parti di intermediashon, bo ta bisa tambe, no? Hende ta bin serka bo ku problema, nos tin un miembro di nos awor i nos sepa otro ku nos ta traha hopi close kuné, osea e ta yuda nos ku sierto kosnan, ke nos no por hasi tur kos nos so, pero e e samenwerking ta hopi importante. Anto mi ta haña jammer ku aki, bo sa, bo no ta haña e fácil, bo ta sinti ku bo ta subi mi tereno, Ami ke kiko ta mi kosta, mi kiko no. Nos mester ègt uni si nos ke logra hasi kos grandi pa e pais aki. Pais aki, si. Si. I ora nos a papia di empoderá e hende muhé, ki bosan ta hasiendo? Kiko mi tin komprondé bou di empoderá e hende muhé? Empoderá. Dami ku un voorbeeld, mi ta dabo un ehèmpel, por ehèmpel nos ta hasi, aña pasá nos ta tin un workshop over di networking for success. E tabata den siman di e Global Entrepreneurs Week, pero kiko nos a hasi pasobra importante ta pa nos haña e hobennan tambe aserka pasobra nos tin e clubnan, e grupo di dama ku tur eseinan ku ta afiliá na nos pero nos ke e hobennan tambe. Anto nos a organisá e Networking for Success, esei tabata ègt un workshop kaminda nos ta tin tres hoben empresario ku a bini i splika Kiko nan ta hasi, kon nan ta hasi nan business. Anto nos ta tin masha hopi hoben ku a inskribí, ku a sinta e ora ei tende, anto nos ta tin un hende tambe ku a duna e ora ei e parti di guia, e empoderashon na e momento ei, pa sa motivá e hobennan ku ta sintá ku idea den nan mente, pero ku ainda no a pone riba papel pa bin ku un business plan, kon pa nan hasié, kon pa nos yega einan, anto pa empoderá mas hoben e ora ei pa Lanta nan business pero mustra nan tambe importancia di networking. Pasobra netwerk ta tur cos he. Pasobra bo ta hisa un telefon, mi conoce Miriet, mi conoce Valeska, mi hisa un telefon, Valeska mi ta sinta cu algo aki, ki ki, por ta Valeska por a yuda mi. Masha importante. Masha importante. Bo keda cera den bo cas, bo bo ta keda cera den bo Bo ta cas. keda cera den bo cas. Kimen nos ta siña nan, nos ta mustra nan importancia di netwerk, importancia di, ey mi mes mester ta Duna mi karchi, importancia di kana ku bo karchi, importancia di elevation speech. Ora mi a yega ata e meneer di banco Maduro ei anto mi ta kana ku e proyecto awor mi tin tres minuut kuné anto mi ta mi ta bende mi mi proyecto of mi producto. Dus tur eseinan nos ta nos ta duna komo empoderamiento na nos hendenan na nos Nos hendenan di nos clubnan cu ta inscribi, anto awor ki aña ki si nos ke bay mas grandi. Sí. Ke men nos no ke nos hendenan di club so, tur ta welcome, pero nos ke pueblo di Corsou. Sí. Anto esey nos ta bay cuminsa haci tambe awor ki cu ora nos ta bay organisa, nos ta bay sakele pa mas hende por inscribi y participa na nan. Awor, awor na cuminsamentu nos a papia di hende homber y y hobennan tambe. I famia, hende homber i famia tambe ku ta envolví. Den bosan club bosan tin hobennan tambe? Mi tin ku bisa dia di famia eigenlijk tambe ta un dia ku nos ta obligá na selebrá. Anto den kuadro di esei nos ta bezig ku un kos otro e biaha aki. Nos ta organisando un kaminata pa hendenan move kurpo un tiki. Esei ta dia diesnuebe di juli, pa e esei ta pa e gruponan. Kende kada grupo tin mag di bini ku nan koló, bo sa etsetera, pa nos uni. Anto despues ku nos kabe kanda un tiki move, nos ta topa otro, gezellig, hasi un rato pret. Pero bai tin e parti tambe di midi bo suku, midi preshon, na final, e parti salú. Juist. Anto pa mi bai bek riba bo pregunta, ku bo a bisa ku nos tin hoben. Nos nos ta bezig ta ku vergrijzing eigenlijk. Nos clubnan ta birando grandi. P'esei ta p'esei mes mi ta puntra no kiko ta hasiendo. Nos ta buskando via di e netwerking voor succes nos ta buskando hobennan. Anto ta p'esei nos tambe ta bay start ku nos podcasting, ku nos vlog, ku nos kosnan pa nos logra yega na e hobennan. Pasobra mi mes sa mi mes tin un yu muhé e uniko ku ta guinana. Mi di, mami trae pa ta bai ku hende bieu kiko, bon kuné kiko. Mi di kuné, no, bosnan tin un persepshon robes di kiko ta steering committee. Anto ei nos tin ku yega, esaki ta un bon oportunidat. Un ta hende bieu òf hende grandi, bo no mag yama hende bieu, hende grandi. So nos mester di bosnan pa tuma ei sigui, pasobra nos ta bira grandi inderdat. Anto nos ta bezig sigur ku nan. Nos tin hobennan ku nos ta bisa, ora bo papia di empoderamentu, nos tin hobennan, por ehemplo, ami foi binti dieshete ku mi tabata traha pa un minister na SOW, mi a kuminsá ku e parti di empoderá tin hendenan ku mi a guia ku a pèrdè trabou, etsetera, ku nan mes tin nan negoshi awor aki nan siña traha un flyer, nan sa kon ta bende nan mes, etsetera. Hopi di e kos ei nos a bin ta hasi, anto dia fer di dia ku mi a bira presidente, mas aun ke mi a e ta un kos ku mi tin ègt mi ke weta e hende krese. Anto esei ta nos meta. Bo no ta wet'é òf nos no ta publik'é, pero nos tin nos hendenan sí. Por ehemplo, un hende ta puntra mi, pero den bosnan MB tin pará ku bosnan tin ku empoderá 350 hende muhé òf bosnan tin ku Percurá pa tin 60 empresario nobo. Hendenan ei ta lanta nan cos, nan ta traha, nan ta haña nan entrada, pero nan tin manera miedu ainda pa bai inscribí, pasobra pa mi bai inscribí nan ta cuminsa cobra mi belasting, kiko, ke nan ta keda traha zwart, ke i nan tambe nos tin trabou pa haci, pasobra nos ta yuda hende, hende ta lanta su negoshi, pero e tin miedu di pasa e drempel ei pa bai bisa. Ami a wòrdu empoderá, mi tin mi mes negoshi, mi ta kuminsá traha legal i nan nan ta un trabou, mi sa ku ta di nos, pero a tin algu pa hasi nan tambe. Sí, dikon mi tin ku forma parti di steering committee? Ki dia bo ke bira miembro? Kiko ta benefisio? Pero als club? Sí, kiko komo persona, komo persona kiko ta benefisionan Pa bosan konvensé mi pa mi forma parti, pa mi drenta Women's Steering Committee Curaçao. Bo tin ku bira miembro di un club eksistente òf bo tin ku forma bo club di diesinku Ah, hende ok. Ke mi por minimal. yega bira, mi ke bira miembro di. No. Bo mester ta Bo pertenesé mester na ta un. pertenesé na un club. Sí. Anto, ora bo por bira miembro, e benefisionan prinsipalmente ta ku nos ta duna bo tur workshopsnan ta por nada. Ke nos no ta kobra, ke ta konosementu bo ta haña kada dos siman. Bo ta haña guia, apoyo. Nos ta hasi kosnan sosial sí, pero esei no ta nos core business. E core business ta e empoderashon, e training, workshopsnan ku bo ta haña kada dos siman. Sí. Esei, si bo ke krese, si bo ke invertí den bo mes sin paga nada, ta seka nos un esei ta. Anto ku fo'i ki edat bo santa mi por forma parti? Nos no Di e tin clubnan. edad. No tin edad. No tin edad. Tin clubnan cu tin hende for di binti añ Sí. te cu nobenta, 96 añ. Ke ta bai activo. Tin, Sí. tin hende hopi. Hopi Si, edad. si ken ken cua ta e edad ma di mas halto di miembro di steering committee? Awor aki e E ultimo ultimo bia cu otro nos a cara ta di un puntra cu a e fayece. señora cu a fayece ta nobenta aña. 92 aña. 92 aña. Aha. Anto aktivo. Aktivo, si. Nos a bai bishitá e club ei na Westpunt. Si. Anto masha dushi mes me hinta un den siman me Me hinta ku hinta, koffie of me hinta ku zoiets. koffie. Si, masha Anto bo ta haña leuk. tur hende grandinan di ei banda no, ke bini den e bario ta bin huntu, nan ta kombersá pero bei bei hendenan ta kombersá, nan ta hasi aktividat, nan ta Papia over di politica cu nan, nan ta Hopi conocimento. Hopi conocimento. A manera tin cos cu ami mi ta sa manera nan ta hunga bon cune, basha bou cu yen cu. Si, cosa cu nan ta sa. Basha bou, basha bou. Tempo mi mama ta na bida mi ta acorda basha bou. Pero wasa ki mi ta haña bunita di clubnan pasobra anto nan mi ta wak e hoben. E clubnan aki e parti di Amistad bin huntu un bia pa siman. Kòmbersá a bai fen moda eigenlik, eh, den e sentido ku nos a bira hopi individual, hopi riba nos mes. Anto e kos ei ta importante. Si bo wak kon ainda nan tin sam, nan ta hunga nan sam, nan ta biaha huntu, nan ta subi barku, nan ta hasi nan fundraisingnan huntu. Tur siman ora nan bin huntu nan mes tambe ta organisá nan workshop ku nan kosnan. Wanneer op ta tin e asuntu di pa bai di florin pa florin karibense, si bo mira kuantu dje clubnan nan mes a yama na Banko Sentral inskribí nan clubnan pa si pa haña informashon. Ke men mi ta bisa pertenesé na un club no ta ku hende bieu, anto e ta e ta na su lugá pa nos trese tipo di saamhorigheid ei bèk den nos pais. E ta e ta nesesario. Kiko boso ta haña ku falta den desaroyo di hende muhé? Kiko nos ta sinti falta di dje? Bo sa, ami ta wak e parti di igualdat. E parti di igualdat ke men ku hende muhé ku hende hòmber mester por tin e mes un mes un chèns, mes un oportunidat. Anto ainda bo ta sinti ku e kosita ku hende muhé. Anto tin bia na nos mes, na nos mes komo hende muhé ta bisa no, anto tin bia bo ta lanta bo bo yunan tambe ku e e pensamentu ei ta ku hende hòmber. No bo bo studia pa mekániko, e parti di kere den bo mes bai p'e anto laga un tiki di e e superstitious den patras anto kere den si ta esei bo yu ke bira push'e no. Anto pero tambe si nos ta sinti falta di e hende muhé ku ta nos di un parti ku nos kier a bai papia ku minister di SOE nos a papia ku e prome minister esaki nos ta pendiente ainda pa papia kuné e parti di pa nos hende muhénan desaroyá nan mes. Tin hopi hende ku ta traha anto ku no ta a kaba nan skol. Anto bo ta sinti tòg e parti ei ta importante ku nan tin ku kaba nan skol. Anto ke men desaroyá nan mes, eduká nan mes, forma nan mes. Anto tin mira nan tin e gana pero e bida a bira un manera ku e no tin e espasio ei. Anto einan nos ta sinti manera gobièrnu, nos kier a sinta ku gobièrnu anto pa nos bin ku ideanan kon por ta ku nan ta sali trabou, por ta e Opvang ta keda un tiki mas laat. Mi sa kon nos tin ku keda otro pero pa bo tòg haña ku e hende ei por kaba su estudio. Pasobra tin nos tin proyektonan pa tienermoeders. No? Ke men ku nos ta siña kon pa bo lanta e yu ei pasobra el a kita for e skol anto e tin e yu pero ken ta sigui gui'é. Sí, sí. Awor ora nos ta papia over di e parti di hende hòmber ku tambe boso ta habri p'e. E ta yega fásilmente na Women Steering Committee Curaçao? No. E hende hòmber mester ta macho, nan no ta yega fásil. Awor ku nos ta den kombersashon ku e organisashon di mi amiguita Gwen Leuteria, Men Empowerment, anto pa wak ku nos por drenta den un tipo di samenwerking ku nos por haña hòmbernan mee, bo sa. Pero e ta habrí p'esei, e hòmbernan no ta kla ainda. Pero nos ta sigui pusha, nos ta sigui Pero loke nos hasi bunita ta ta, dos aña pasá, ocho di mart, Nos a rekonosé nos a dies rekonosé hende dies hende hòmber hòmber. riba e dia ei. Riba e dia internashonal di hende Sí, muhé, hende nos a muhé. rekonosé dies hende Hende hòmber. hòmber, Ku ta sí. hendenan ku ta hasi algu pa nos komunidat, kaminda hende muhé tambe ta erbij betrokken, Sí. ta I bo sa involukrá. ku mas i mas aun bo ta weta ku tin mas hòmber ta afiliá na e klupnan, pasobra tin vários di e klupnan ku tin hende hòmber. Ántes no tabata No asina. ta tin, No, no. awor ke bo ta haña hende hòmbernan, Sí. Pero e nombernan ainda no sin cu no sa Ma bezig bai cu un bon kuné, ma strategia. bai un bon kuné djadumingu ei. Na mi mesa ta tin dos hende homber. Ma e ku masha pret mes pasobra. Anto yama e saka karchi bisa tambe e e. Oh ya? Si mane mane nan ta hasié. Mane nan ta hasié si anto lanta para pasobra ke men tur hende ta papia duru. Si. El a lanta para anto ta saka su karchinan. Ma e ku masha great. Si. No ta pasa No ta fácil. pasa Si fácil. mester duna nan e oportunidat tambe pa nan Si, pa nan forma si. parti. Mirieta kuantu di kuantu aña ku bo ta presidente di Women Steering Committee? Valesca por favor. No puntra no? Por favor, m'a wòrdu skohí na binti 22 pa dos aña. Dos aña. Mi ta ite ainda, anto manera nan ta premirá òf ta pronostiká ku lo mi tin ku bai un periodo mas di tres aña. Eigenlijk ocho di mart binti 27 nos tin elekshon atrobe. Dus mi ta spera ku tur club ta manda nan miembronan pa elekshon, postulá nan mes pa e elekshon, anto ku nan ta manda un presidente tambe. Òf e presidente por sali for di mi mi direktiva aktual, anto riba sera ya, pero. Kisas ta nos next president. Mi ta wak, pero mi ta wak, mi ta wak, mi ta wak. Kisas ta nos next president You never know, bo sa nunca. Si, si. Na awor ku mi ta bayendo mi di tres, no? Periodo, anto bo sa bo ta bisa tog bo sa, bo ke duna otro hende oportunidat pasobra e trabou aki ta hopi, anto bo a nesei bo mesa, bo tin bo eigen leven, bo tin bo famia, ke mende hopi bia bo tin ku bo sa overweeg hopi bia kiko bo ta hasi. Anto. Ya, pero si mi tin ku bai, mi ta bai trankil si, pasobra mi stima lokual ku mi ta hasi. Dus, si, mi ta kla pa bai mas, pero mi sta sigur ku Jen lo disidí. Den kuminsamentu, ami ora mi a drenta steering, mi tambe a bisa, ay Dios, ki mi ta hasi? Pero awor ku mi por bisa mi stima steering. Mi stima e trabou boluntario, mi no ta wòri mes ku laga nos bisa mi a gasta mi gasolin, ma nos a hasi yen kos, yen aktividat, pero bo ta hasié Ku pa e hende, anto ora bo mira e hende kontentu, e satisfakshon. Si, anto mi stima loke mi ta hasi, mi stima steering, dus mi ta mi ta ekskluí ku e presidente por bira, pero awor ke ainda. Awor por ultimo, bo sa mesa e programa no ta asina largu, mi programa ta mei ora so. Mi tabata ke tòg pa hasi un yamada riba nos hendenan pa sea lanta nan mes club, Pa finalmente nan tambe ta forma parti di Women's Steering Committee Curaçao mirando cuanto cos bosan ta haci. A tin hopi as atras di cortina cu nos no sa di dje. Ke men kico bo por bisa mi? Kico bo por papia cu mi hendenan? Wak e camera papia cu mi hendenan. No, mi numero di telefon ta facil, sinku dies ocho uno sinku nuebe, si bo ta interesa di forma parti di Women's Steering Committee Curaçao, Yama mi libremente, mi ta duna bo tur informacion. Bo ta paga solamente, bo ta, bo inschrijving ta sinkuenta florin, anto per jaar bo ta paga shen florin, anto bo ta haña tur lokual ku nos tin pa ofresé bo durante henter un aña. Dus shen sinkuenta florin, sinkuenta inschrijving, anto shen pa aña. Pa aña, si. Bira miembro, nos tin mester di bo tambe pa yuda nos ku tur e trabounan ku nos tin. Si, ok, great, si. Abo ta kere bisa algu, Bo, ami ke un. Pone aserka riba loke ku Miriet a bisa kaba, nos tin mester di hendenan pa hasi e trabou boluntario. Nos tin mester di mas miembronan ègt for di e klupnan pa pone nan mes disponibel pa proyektonan ku nos ta bai tin, pasobra nos mester di hende pa traha. Nos ta shete hende, anto shete hende no por hasi tur kos, pasobra nos tur tin trabou banda dje esei. Nos tin famia tambe. Nos tin famia, dus na dado momento nos mester di mas hende pa nos delegá, no? Pa nos por yuda. Bon, mi ta kere ku miyon ke sa ki por tabata tin, mi ta spera ku bo lo bosan bin bek den e programa, so mi ke tende mas di e proyektonan ku bosan ta bezig kuné. Tin e proyekto di bullying ku ta un pida so maña di dje, pero e ta un proyekto ku ta mustra hopi interesante, pasobra e ta un problema grandi, no? E ta un problema grandi, no solamente, tin biaha nos ta bisa bullying ta mucha, no, e ta un problema grandi serka nos hende grandinan. Serka nos adultonan e ta un problema hopi grandi. Ke men di graag lo mi tin gana di pa nos bolbe papia riba esei. Awor aki nos tin ku klausurá pasobra ta mei ora so di programa mi tin. Mesa djis yama nos no Ta sei. kla ta. No sei. Si. Mirieta danki, Jennifer danki pa kompartí ku nos. Ku ora bo e portanan ta semper habrí pa bosnan. Danki, Valesca. I danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra i te otro siman.